Selamat ngalih hari sereta meri ti bebasa ngagai kita semua. Aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita sehari tu. Perintah Sarawak ngelancharka polisi bepugu ke enam sektor ekonomi besai ngambi ulih beratika pengulih ti bisi ba sektor nya. Ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, sektor nya mungkur kilang, betanam betupi komersial, dagang temuai, kampung pemansut asal enggau servis rama. Iya madah pengelikun pemakai entara sektor ti beguna laban nyadi siti ari pemar ti ditapi dunya kemaya hari. Apabila disebutkan food security, ini bermakna makanan yang berkualiti. Dan di sinilah pertanian memainkan peranannya. Dan Sarawak kita bersyukur kerana kita ada kawasan-kawasan yang boleh kita transformkan sebagai kawasan pertanian yang kompetitif dan juga yang boleh menghasilkan makanan yang dikendaki oleh dunia hari ini. Iya mantaika pekara nya lebuh bejaku ba Pengerami Makai Lemai Pengawa Pengasih Balai Dagang Bumiputera Sarawak, DUBS, Pampang Kuching berambaika jaku Pedagang Penyungkak Agenda Sarawak Maju Taun 2030 ba Palan Aum Besai Borneo Kuching BCCK kena Hari Minggu. Iya madah baru serikat menua tu dipinta ngambi nembiak gawa seraya nerima latih kelebih agi ba sektor pengawa berumah, servis enggau pengelikun pemakai. Ku iya, sida tau ngambi bala nembiak ari Universiti Teknologi Mara, UiTM, Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, enggau Kolej Universiti ICATS gawa seraya nerima latih. Jadi sebab itu saya nak buat cadangan. Kalau boleh saudara-saudara timbangkanlah untuk kemajuan saudara sendiri. Pertamanya mesti ada ciri-ciri profesionalisme. Kita ada syarikat, selepas itu kita latih tenaga kita, tenaga kerja. You own your company, but you employ professional people in your company. So that your company can be run efficiently. And these people must know the latest technology. Sebab itu saya cadangkan supaya syarikat ini mempunyai sistem internship. Ambillah budak kita yang belajar di Unimas, di Swinburne, di ICAT, biarlah mereka menjadi your intern dalam syarikat sendiri. Dan mereka ini mereka yang terpelajar. Umpama daripada IT, Swinburne is one of the best universities that provide IT personnel. Berebak enggau nya, Premier Sarawak udah ngemendarka agih belanja RM100,000 ngagai DUBS Pampang Kuching dikena meli kereban ti diguna ba sektor pengawa berumah. Iya mega nyuaka setipikit basa enggau tepa ngagai pemelanja besai sereta nyuaka pemeri pengasih ari DUBS Pampang Kuching ngagai lima ejensi. Sama datai bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah enggau Presiden DUBS Sarawak Datu Abang Helmi Tan Sri Ikhwan. Berita nangkan nya, sepenyampau 3000 pek lampin ulih dikena baru udah diberi ngagai ruang bilik raban B40 dikena ngelempungka tating belanja sida. Inisiatif pemeri nya datai ari kerejasama entara Opis Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti, KPWK, Yayasan Hasanah dan Tanoti sereta Rotary Club Kuching Central. Projek nya mega meri pemaik ngagai 85 tukang jait lampin datai ari indu ngintu ruang bilik ti diau ba kandang mengeri enggau menua pesisir ngulihka belanja. Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Dato Sri Fatimah Abdullah madah, Opis Menteri iya deka bekerejasama rat enggau wad enggau klinik pengerai indai enggau anak mit perintah ngambi ulih ngelala penerima ti patut sereta ngagihka lampin nya nitih pematut. Jadi tiga kebaikan. Satu ialah ianya adalah apa nama ianya diapers ini akan dapat ya digunakan oleh keluarga B40. Kemudian nombor dua, memberi sumber pendapatan kepada wanita yang terlibat dalam projek ini dalam proses menjahit diapers ini. Dan nombor tiga, ianya menyumbang kepada apa nama dari segi environment atau persekitaran kita, pemeliharaan persekitaran kita. Ini semua adalah selari dengan apa nama post COVID apa nama PCDG kita ya, yang salah satu daripada fokusnya ialah dari iaitu pemeliharaan alam sekitar kita. Iya mansutka penerang nya lebuh dirandau pemberita ba pengawa nyuaka projek kelab begulai enggau Rotary Pan Borneo ba Kuching kena Hari Minggu. Ungkup rikod, Rotary Club Kuching Central udah dipilih nyadi tuai pengatur randau entara Kelab Pan Borneo District 3310 ke 32 ti udah diatur berengkah ari 23 nyentuk 27 November 2022 berambaika jaku Uniquely Sarawak. Ba lansa bukai, iya mega bisi ngenang pasal pengawa meri bantu indai beranak, BIB, ti nyadi inisiatif Perintah Sarawak enggau tuju mantu genap indai ba menua tu ti beranak. Ku iya, bantu penyampau RM450 nya bepun ari taun 2020 enggau nadai ngira bansa, jalai pengarap tauka status ekonomi rama sida. Agi ngenang berita bekaul ari Miri. Opis Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti, KPWK, Sarawak begulai enggau Sedidik udah ngelala bakih strategik ngambi ngelangkar kurikulum latih pengajar enggau ama ngambi nyediri nembiak mit begunaka bantu khas ba nengeri tu. Sapit Menteri Datuk Rosey Yunus madahka, bakih strategik nya iya nya Palan Genius Kurnia, Palan Gempuru Intervensyen Tumu, OSEIC, Sarawak enggau Gerempung Orang Bengal Malaysia. Jadi latihan ini sebenarnya disasarkan kepada semua pendidik dan pengasuh seramai 336 orang. Ya. Kita nak melatih semua pendidik kita supaya sekurang-kurangnya sida tok tahulah berbahasa sign language untuk ketahuan asas apa kemahiran asas berkomunikasi. Ya. Lebuh bejaku ba pengerami konvokesyen Tadika Sedidik Zon Miri ke-32 ba Hotel Mega Miri kena Hari Enam, Dato Rosey ti mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Bekenu madah, pengawa nya seriris enggau polisi mungkur semua dipejalai ti netapka semua palan pelajar tumu nembiak mit, IPAKK, Sedidik nerima bala nembiak begunaka bantu khas. Iya madah baru naka 13 Oktober 2022, sepenyampau 27 tadika Sedidik, bisi 63 nembiak begunaka bantu khas, iya nya 19 nembiak ngembuan kad orang nyelai pendiau, OKU, seraya 44 da benung register. Agi ngelansa berita ari Miri. Palan Falak ba bagi menua Bintulu deka ngepunka pengawa ba suku keterubah taun baru. Ku Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, pengawa numbuhka palan nya udah tembu penuh. Ku iya, pengawa nya nunjukka juluk Perintah Sarawak ngenuluka penemu bekaul Falak ba nengeri tu. Kita di Sarawak tu sebenarnya melihat melihat keperluan eh, untuk memastikan bahawa kita tu sebagai satu kawasan eh, sebagai satu tempat yang boleh menjadi tempat rujukan kepada rakan-rakan kita daripada negara-negara lain dalam ilmu falak tu, iaitu penubuhan lebih besar satu lagi pusat falak yang lebih besar di Sarawak. Eh. Pertama kita dah ada di Miri, nah, dah, yang kita ada pada hari itu. Yang keduanya kita akan ada di Bintulu tahun hadapan dan insyaAllah dalam 2-3 tahun sedang dalam perancangan dan pembinaan ialah pusat astronomi Borneo eh, yang terletak di Damai eh, berdekatan dengan kaki Gunung Santubong di Kuching. Dengan kata lain, pada masa akan datang di Sarawak kita ada 3 pusat falak. Ia mantai ke penerangnya buat pengawal berjadi ke Expo Palan Falak Miri Street Falak 1444 Hijrah atau ke 2022 Masihi bak Palan Falak Miri luar Esplanade Miri kena hari 6. Lebih ngenang pasal Expo Palan Falak Miri ti diatur Upis Mufti Sarawak, nyerumbak pengerami Jubli Perak Upis Mufti Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman madah, nya cara cukup manah dikena berkunsi ngau komuniti pasal penemu falak ti berkawal ngau penemu sains. Ia madah baru nya megak dekat mai rebak biak buat negeri tu ngelala ngau nambah ke penemu pasal penemu falak. Guyang ngagai berita hari Serikai. Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab ngarap ke perintah penyerakup ti benung ditumbuh dekat nyiri mayu hagi Kaban Parlimen ari Gabungan Parti Sarawak GPS dalam kabinet barunya. Ku iya, pengawal nyiri menteri atau kesapit menteri ari Sarawak berguna amat ngambil nengeri tu seruran nerima pemansang kelebih hagi berkandang menua pesisir. Kita harap ramailah wakil rakyat daripada Sarawak akan menjadi menteri ataupun timbalan menteri dalam kabinet, dan adalah sangat penting sebab seperti yang mana kita tahu negeri Sarawak dan juga negeri Sabah masih memerlukan pembangunan, banyak pembangunan, banyak projek. Jadi kalaulah menteri tersebut khususnya daripada Sarawak yang menerajui ataupun beberapa kementerian penting ke arah terutama sekali pembangunan luar bandar, ini yang kita harapkan. Jadi ini akan menambah dan mengancakkan lagi. pembangunan di kawasan-kawasan di Sarawak dan juga di Sabah. Iya mantai ke penemu nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngatur pejalai ngabas rumah orang tasah angus ba Kampung Seberang Serikai kena Hari Enam. Ba lansa bukai, iya mega merambu ngambi mesin enggau kereban balai bomba ba Serikai dikemanah lalu ngambi mayuh agi staf gawa nentuka raban dia ulih bejalaika tanggungpengawa sida. Pertama sekali saya ingin mengulas berkenaan dengan keupayaan Balai Bomba di, di Bandar Sarikei. Kita mendapati bahawa kemungkinan Balai Bomba di Bandar Sarikei ini perlu dinaik taraf dari segi keupayaan jentera, peralatan dan mungkin juga anggota. Kerana kita nak memperkasakan lagi kebolehan dan keupayaan Balai Bomba untuk memadam kebakaran dan juga untuk menyelamatlah sebagaimana fungsi mereka sebagai bomba dan penyelamat. Tapi yang pentingnya kita lihat adalah perlu dinaik taraf. Jadi perkara ini akan saya bawa dalam perbahasan dan dalam soalan lisan nanti di Parlimen apabila disidang pada 19 hari bulan Disember nanti. Berita kepenudi edisi ngalih hari sehari tu. Pengawa numbuhka Perintah Penyerakup ti ditibak ari penemu Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah nipakka penempa Malaysia ti diuan pupu bansa, jalai pengarap enggau gaya idup. Kelimpah ari ngintu pengelantang peranak, pengawa numbuhka Perintah Penyerakup nya mega chukup engkeman dikena negapka baru politik ba Malaysia pengudah betapi enggau penanggul ngatur pengawa nyau deka tiga taun. Berebak enggau nya, rayat endang ngandalka perintah baru betuaika Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ila deka ulih mutarka penanggul ekonomi kelebih agi bekaul rega barang niki. Pemerita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau enggau nanyaka pengandal sereta juluk rayat ba nengeri tu ba perintah baru ila. Okay, for me kerajaan perpaduan tu like we all know kan mesti ada yang majority kata kan. So kerajaan perpaduan tu is a gabungan semua parti. I hope that semua parti dapat bekerjasama untuk tubuhkan Malaysia yang lebih bagus. Lagi-lagi lebih-lebih kat Sarawak tu, you can see Sarawak si undeveloped gila. So I hope that teknologi ke pembangunan dekat Sarawak semakin maju and then pesat. Dato' Seri Anwar Ibrahim boleh develop country tu. Basically kita dapat tengok lah dari our firstnya jadi PM yang dah tolak even yang pun gaji yang dah fulfill yang pun manifesto yang pertama yang dah tolak gaji and so on. So we can see lah nya is a better leader right now. Nya pun dah janjikan yang gaji kelak akan minimum yang akan increase 2000 ke 2.5 untuk student degree. I hope that benda yang akan fulfill so that orang Asia si susah gila in the future. Oleh kerana Anwar ini pun orang yang sangat pengalaman dalam politik selama-lama ini. Dalam lebih 40 tahun sudah dia sengsara dalam politik. Jadi sekarang dia jadi Perdana Menteri kita. Saya berharap dia dapat megang kita dalam negeri Sarawak ini sebab negeri kita ini banyak kaum, banyak bilang kaum di negeri Sarawak ini. Jadi harap dia dapat mengukuhkan, memadukan kita dan lebih lagi dalam ekonomi, lebih lagi dalam pelajaran kita, dalam budaya kita yang berbilang kaum di negeri kita. Pendapat saya mengenai kerajaan perpaduan, saya bersetuju dengan pembentukan kerajaan perpaduan ini dan tidak salahnya untuk kita memberi peluang kan kepada kerajaan baru. Dari segi harapan saya agar inflasi makanan yang sekarang rakyat hadapi, agar makanan dapat diturunkan, mendengar suara-suara rakyat, memberi lebih banyak peluang pekerjaan kepada new graduates. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban mulai ngaku Esnanala. Berita ke lagi tau daripada dengan semua laman media UKAS. Nyengkau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel YouTube. UKAS #KungsiPenerangKamat. Selamat ngalih hari.